Kolmeth-Eltenver hydrophobic ehk siis vett hülgavad tossud. Nad on nupuknahaga ja tekstiilist. Selline roosa. Hallide krõpsudega. Krõpsud on veluurist. Roosa osa on nupuknahast. Painduvad kenasti. Saab väänata. Kand on pehme. Ja sees on neil sisetald, mis on eemaldatav ja see on nahaga kaetud. Siis sinised, seest rohelise voodriga. See vooder on selline võrkes. Ja samamoodi kenasti painduvad ja pealt krõpsudega reguleeritavad.